Hello guys. Tukah lah sese chu tahsa dammona, lungsung dammona ti dam e. Phat jeh in imacha video kan sem man pon. Ka women society chan khompi ho, ka partner ho jeng tong ka kimuto kha tapon, tuni hi tile. Keiho, tukum a dinga, kum lhun final exam first day kan pha kit tauvin. Tua hi, khatvei dinga kan pecha uvin tua hi. Answer paper check bol loi. Phone a busy loi. Ajat, ajat na busy kahi tauvin, keiho tua. Every time busy a gollhang pa. Kimacha khat di ai kahin ham ham a keiho hi Christian school ho hi. Ma hi, hoilang jouse ai smart, smart. Se hoilang a dance type mam tuni sin seite. Oh. Seite mo dance type na tu. Tua kah lah hi. Landslide jong hi kanei jing jing am kahe, lampi jong kasem, kasem jing jing. Hithei mong mong lou. Tun lampi sem nom koi nom uvam? Tua lampi sem a contractor nu hung lut ding ta. Mister Seiboi. Achate ngailutna jal a hung kap jeng a school a hitia. He, kati tabang pi a ding bol hi kei kapoh na hi chu. Exam hall a hung lenglut jeng a. Nasa mong mong a keiho a doctor nu. Mary Kom, doctor hoitah kanei a tuni hi. Ipi na ngaito a ka exam peh nu a tia hung lut jeng ha chapang he kati. Class 5 roll number 3 ka ve so ving kati. Class 5 roll number 3 he. Ka golnu ngei ngei hi tung lha ting o. Comment sau sau kit un guys o. Class 3 roll number, oh, no, sorry for bad handwriting. Class 5 roll number 3. Kisat to, kisat to. In lo ji o Mari. Exam lai hi a, keiho hin. Khang kasim, kasim jeng, ka pass tu ka fail diu a, kahe tapon. Amaho chunga ngam kit ahi ta. Tua hi chomcha khat rest ka bol le a. Tulai hi phalbi ma, ahi phat na hi, pang ho nang dap asa thim kit ta u. Chomcha khat ga kichol dia ve jeng ve. Um hel thei u hi. Te kapi di bei heng. Akisukha, akhan diu a bo chon uvin tin. Ate kapi di bei heng papal teni u cha jong. Langa khu Palum le aloi ho. Tailor ipi ham. Tuilung lo ho le aloi ho. Amaho hoiya te he petua to ho. Ho he kho kimanchah na. Tua hi chin chomcha khat. Di hin ga kisang lum ding kating. Kisa lum chai chai le. Second battlefield. Tunia chu khatvei na kan pat nu hi a. Hingjoi mong ong kho. Te khasim lou hi la pass ding kinem ho number 1 hi a. Hung pass da ha iti dam. Na nuang hi chanu va amang sot tahpi ka kisu ahi a. I hung ti dam khe thei lou.